Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa suyari nisqata, imarayku paykuna wicharichimunku un mosoq video canalninman, chayta qhawarikusun, uyarikusun. Chantapis mañariyman kay runa masisniyta kay suyu Boliviamanta qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runamanta takiymantawan. Chayman hina chay yachayta hap'ikusaq noqa umaypi, chantapis pichus kay video qhawarenqa, pichus runa masinchiswan tinkonqa kay video, chay yachayta ñawirenqa, chayman hina sumaq yachaqanqa imachus kay takiy runas, imatachus ruwanku chaykunata. Kunan parlaris Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al grupo Suyari, en español Espera. Ellos han subido un nuevo vídeo a su canal, es por eso que les traigo, como de todos los artistas, poco a poco voy trayendo sus vídeos nuevos. También pedirles a aquellas personas que conocen a Suyari, a este grupo, que comenten, así también pido a mis hermanos bolivianos que comenten todo lo que sepan del grupo y de la canción, de todo lo que se vea en el vídeo. Así van a tener más información las personas que coincidan con este vídeo. Hoy vamos a ver la canción Bailando Zapateadito. En quechua sería Tususpa Phinkiykunata. Eso es lo que vamos a ver y escuchar. Y como siempre, lo que yo sepa un poco de todo lo que vea voy a comentar. O lo que entienda, o lo que sienta. Así también ustedes pueden comentar en la caja de comentarios. Llaqtamasis qankunapis uyarispa, qhawarispa, tukuy yachasqaykichista, tukuy imamantachus uyarinkichis, imatachus qhawarinkichis. Chaymanta qhelqarimuychis, sientekunkichis kay sonqoykichis ukhupi, chaytapis qhelqamuychis, ama qhepakuychischu. Chayman hina kay takiy runanchista yanapasun, chayman hina kay folclore bolivianotapis ñawpaqman apasun. Kunan qallarina qhawariyta, uyariyta kay takiy. Plenaria Producciones. Uy, empezamos Suyari bailando zapateadito. Del grupo Suyari es el segundo vídeo que estoy reaccionando desde la primera vez que me han sugerido. Es un grupo joven, como ustedes lo ven, al mismo tiempo vean su vestimenta, siempre ellos en su logo, en todo, siempre quieren resaltar lo que es su país, como en el vídeo, como en todo lo que enseñan ellos. Según la información, ya sea la locación, que es en Tarija. Ahora, el grupo La Fraternidad es Bolivia. Y como ustedes saben, el Salai apareció en Cochabamba, Jaihuayco. Y ustedes, si quieren acotar más información, ya saben, escriban en la caja de comentarios. Noqa nini llaqta masi kay, takiy runa Suyari nisqa qhawarisanchis iskay videotaña, iskay mosoq videotaña paykunaqpata. Chayman hina nini, imaynatachus pay waqachinku instrumentosta, imaynatachus p'achakunku, chayman hina tukuy ima qhawariychis paykuna folclore boliviano ñawpaqman apaymunanku. Chayman hina kay takiy karisan kay Fraternidad Bolivia nisqapaq. Maypichus ruwakun kay video karisan kay llaqta Tarijapi, hatun llaqta Tarijapi. Chayman hina qankuna imatachus yachankichis, chayman hina qhelqarimuychis, noqapis yachanaypaq. Kunan uyarikunallapuni. Bailando, bailando zapateadito, con sus polleras y rompe taquitos. Al verla bailar me hace suspirar, mueve cadera mi corazoncito. Ese pasito con el sombrero. Qué alegría es el Salai. Este ritmo Salai, las composiciones que hacen siempre lo hacen al amor a una mujer y siempre es alegre. Como ustedes ven, esa es la Fraternidad Bolivia de Salai, porque hay muchas fraternidades de Salai, no solamente es uno, uff, cantidad. Más que todo esto se ha iniciado este baile, como les he dicho, en Cochabamba, en Jaihuayco, para bailar en la gran fiesta de Urcupiña, ¿no? La mamita Urcupiña, eso es una gran fiesta nacional en Bolivia. ¿Qué más puedo decir? La vestimenta, yo creo que ya saben, cada fraternidad del color se distinguen, tienen su logotipo diferente, hay pasitos diferentes, hay más coquetos, hay más movimiento de las chicas más coquetas. Todos ustedes saben. Ahora, la composición, qué hermoso. Le cantan a la mujer. ¿Qué vamos a hacer? La mujer a veces siempre estamos en los pensamientos de los compositores, ¿no? Somos sus musas, como se puede decir. A mí me gusta más que todo el ritmo. Ya no se pone alegre. Qankuna llaqtamasis yachankichis hasta noqamanta. Noqa kay rimarimusani yachasqayta. Kay Salai qankuna yachankichis kay Jaihuayco kay llaqta Cochabambapi rikhurirqa. Imarayku kay tusunanku tiyarqa kay mamita Urcupiña nispa hatun raymi karisan kay hatun suyu Bolivia nisqapi. Chayman hina chay chika fraternidades tusurinku ma kay Salayllachu tiyan askha Salayes qankuna yachankichis. Chayman hina nini imaynatachus kay arawidor pichus kay ruwan kay takiyta umanpi uj warmicha imarayku nini warmipaq rimarin tukuy t'ukusqanta tukuy munasqanwan qhalqarin kay takiyta kay takiy runa tukuy sunqunwan takimunku. Chayman hina noqa nini kay taki ancha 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 k'achitu chantapis ancha kusiyniyuq chayman hina noqapis tusurikuni qankunapis tusurikuychis kunan qhawarikunallapuni. Yo quiero bailar junto a Salai Bolivia. Yo solo quiero bailar por esa chuspilita. Hay que zapatear. Zapatequitos. Salai Bolivia. Suyari. ¡Ah, madre mía! Esos ojos, cómo se le llenan. Así son los hombres, no son muy expresivos. También las mujeres, no crean que no. ¡Uy! Qankuna qhawarinkichikchu kay sipas waynata, imaynachus ñawisninpis hatunman kicharirin, siminpis kusisqa. Kunan qhawarina chanta noqa nini hina qharis qhawanku warmista. Warmispis hinallatataq qhawarinku qharista, Kunan imaynanqacha qhawarina, Ay. Tususpa phinkiykunasta nin, qhawaspa nin, chay hina k'achita tapuni takirinmi. Lo que he dicho, lo que he dicho en quechua es lo que ha dicho el artista, el cantante, el que tiene esa voz suave, dulce. Vamos a seguir. Me hace suspirar, mueve cadera mi corazoncito. Ese pasito con el sombrerito. Ay, madre mía. Junto a Salai. Salay Bolivia. Yo solo quiero bailar con esa chuspilita. Yo quiero bailar junto a Salay Bolivia. Yo solo quiero bailar con esa chuspilita. Lo que hace, ¿no? Cuando una persona te gusta, lo que hace hacer el amor, se puede decir. Ay, me he puesto alegre. Qankuna qhawarinkichis chay hina q'alata urqhukun p'achantapis ch'utusqa ch'utukun, chay waj p'acha churakun chay, ay, munasqanrayku warmista hina ruwan, kay. Ay, asichiwan kunan uyarinallapuni. Ay, qué bien, qué hermoso, Tarija. Dice agradecimientos ahí a Sale, Salay Bolivia filial Potosí, Salay Bolivia filial Oruro, ¿ve? Es una asociación grande que tiene sus filiales en Potosí, Oruro, Tarija, Bloque Bermejo también. Doctor Antonio Bermejo es el chico que se ha quitado la ropa, yo creo. Bueno, vamos a seguir. Qankunapis ñawirinkichis, llaqtamasis, ñawirichis, ñawirichis, suyariway, suyariwaychis qankuna sapa p'unchay. Lo que he dicho, espérenme todos los días. Ama qhipakuychischu, hamuychis, chimparikuychis, kay hina qhawarikunchis kay grupo Suyari nisqata, chayman hina saqesaq link canalninmanta qankuna rinaykichis tiyan, munani nispaqa munaykichis tiyan, suscribikunaykichis, qhelqarinaykichis, chaskita hina apachichis tukuy laya redes sociales niykichis, chayman hina yanapasun kay grupo Suyari nisqata. Kunan kay kamalla kachun waj videopi tinkurisun. Gente, ya han visto, el Salay es así de alegre. Como siempre voy a dejar el link del grupo Suyari, Grupo Espera, para que ustedes vayan a su canal a dar me gusta, a suscribirse, a comentar, a dar like y a compartir con todas sus redes sociales. Ya he dicho like y me gusta, ¿no? Ah, estoy un poco, bueno, ya ustedes me entienden. Y no se olviden seguir apoyando a los artistas para que así vayamos viendo más vídeos de diferentes artistas y de diferentes países. Ya se me traba la lengua también. Bueno, hasta aquí, hasta otro vídeo, gente.